Иу зындгонд фыссӕг афтӕ загъта, сывӕллон хорз сахуыр кӕндзӕн, бирӕ кӕй уарзы, ахӕм ахуыргӕнӕгмӕ. Фӕлӕ уал уый размӕ ахуыргӕнӕг хъуамӕ йӕ ахуырдзауӕн йӕхи бауарза. Арв ӕмӕ зӕххы хсӕн та зӕгъынц, сывӕллоны удӕй сыгъдӕгдӕр ницы ис. Саби уайтагъд бамбары хъомылгӕнӕджы кӕнӕ ахуыргӕнӕджы зӕрдӕйы ахаст. Сова. Сова. Ваза. Ваза. Сено. Сено. Когда мы научились уже читать не по слогам, а связно, так она старалась и так радовалась, что встала, стала танцевать, плясать и слова проговаривать. У нее почти стихи получались. Я так удивилась. В нашей речи все слова из разных слогов состоят. Ах, как трудно сперва было мне слова их загонять. Зоей мы часами с увлечением трудились. И вдруг эти слоги сами в разные слова слагались. Чувствую себя счастливым. От радости хочется петь и плясать. Баба Зоя, большое тебе спасибо, что научила меня читать. Умница. Старайся, занимайся с охотой, весело. Удачи тебе. Когда уйдем со школьного двора, От скуки не стареющего вальса. Уыйбӕрц уд бауагъта мах скъоладзауты, афтӕ нӕ ӕрбамбырд кодта, афтӕ нӕ бауарзта, ӕмӕ нын, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕт дуне дӕр фӕкасти мӕнӕ сызгъӕрин донау. Ӕрмӕст зонындзинӕдтӕ нын нӕ радта, фӕлӕ ма царды куыд цӕрын хъӕуы, кӕрӕдзи куыд уарзын хъӕуы, кӕрӕдзи куыд агурын хъӕуы царды мидӕг, ӕххуыс кӕнын. Уыдон царды фӕндӕгтыл афтӕ нӕ фарсмӕ цӕуынц. Хорз ахуыргӕнӕджы символ, хорз адӕймагы символ, хорз организаторы символ. Фондз фӕлтӕрӕй фылдӕр ахуырдзаутӕ ацыдысты Зоя Николаевнӕйы уроктыл. Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд уыцы фондз фӕлтӕрӕй иу дӕр иу фарс раст фӕндагӕй никуы ахызт. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, Хуыцауӕй дохтыр. Ер Зоя Николаевнӕйы тыххӕй та ис зӕгъӕн, Хуыцауӕй ахуыргӕнӕг. Зоя Николаевна мын ӕрбацӕуы къӕлидорты дӕр кӕнӕ скъолайы кӕрты дӕр, кӕмфӕнды дӕр. Георгий сывӕллӕттӕ хӕфтает кодтой, исчи фыдуаг дӕр-иу исчи кӕны, зӕгъгӕ. Георгий ӕфтгуытӕ Олах Зоя Николаевна ӕрбацӕуы ӕмӕ дзӕбӕх алӕууыдысты. Зоя Николаевна уайдзӕф макӕмӕн бакӕна, зӕгъгӕ. Уыйбӕрц ӕфсӕрмы кодтой. Уӕдӕ куыд иузӕрдион сты Хӕмӕтаты Тебиаты Зояйы ахуырдзаутӕ сӕ уарзон ахуыргӕнӕджы тыххӕй дзургӕйӕ. Зоямӕ уыйбӕрц хӕрзиуджытӕ ис, ӕмӕ сӕ ранымайын дӕр ӕнцон нӕу. Фӕлӕ йӕм хӕрзиуджытӕй зынаргъдӕр кӕсы, йӕ ахуырдзаутӕ йӕ абон дӕр кӕй нӕ рох кӕнынц, уый. Иу ныхасӕй, нӕ равдысты хъайтар Хӕмӕтаты Тебиаты Зоя у Хуыцауӕй ӕрвыст ахуыргӕнӕг, хъомылгӕнӕг ӕмӕ фарнхӕссӕг. Хъӕдгӕроны райгуырдыстӕм, цардыстӕм ӕмӕ 1939 азы алыгъдыстӕм Кӕсӕгмӕ. Мӕ фыд уым Котляревский спиртзаводы куыста. пожарно-сторожевой охранӕйы сӕргълӕууӕгӕй. Ирыстоны нӕ цардыстӕм, фӕлӕ ахуыр дӕр кодтам кӕсӕджы уырыссаг ӕвзагыл, уӕддӕр ирон ӕвзаг нӕ ферох кодтам. Ӕмӕ йой тыххӕй ис бузныг дӕн мӕ мад ӕмӕ мӕ фыдӕй. Уыдон нӕм хӕдзары дзырдтой ӕдзухдӕр иронау. Мӕ фыд тарсти, иронау, дам, куы нал зоной, скъоламӕ дӕр бацыдтӕн уым, Майский астӕуккаг скъола. Тынг бауарзтон скъолайы ахуыргӕнджыты. Раиса Евдокимовна Мирошниченко, зӕгъгӕ, уыди диссаджы ахуыргӕнӕг, диссаджы ахуыргӕнӕг. Литературӕ нын афтӕ бауарзын кодта, стӕй йӕ афтӕ зыдтам, хойбӕрц цитатӕтӕ наизусть зыдтам. Хистӕр кълӕсты куы ахуыр кодтон, уӕд мын-иу кӕстӕрты тетрӕдтӕ дӕр радта проверкӕ кӕнынмӕ. Ӕмӕ уымӕй мӕн дӕр ахуыр кодта мӕ дӕсныйад фӕуӕлдӕр кӕнын. Стӕй мӕ разӕнгард кодта ахуыргӕнӕджы профессимӕ. Тебиаты хистӕртӕн сӕ цот сӕ зӕрдӕйы фӕндиаг рауадысты. Рантыссын ӕртӕ чызджы ӕмӕ иу лӕппу. Костя цоты кӕстӕр, райста зоотехникы дӕсныйад, сси хъӕууонхӕдзарадон наукӕты кандидат, куыста бирӕ бӕрнон бынӕтты хъӕууон хӕдзарады къабазы. Чызджытӕ Зинӕ, Мадисӕ ӕмӕ Зоя та ӕртӕйы дӕр систы ахуыргӕнджытӕ. Мадисӕ ӕмӕ Зинӕ каст фесты Цӕгат Ирыстоны педагогон институт. Бирӕ азтӕ арфӕйаг фӕллой фӕкодтой Ирыстоны рӕзгӕ фӕсивӕды ахуырад ӕмӕ хъомылады номыл, ныууагътой рӕсугъд ӕмӕ зынгӕ фӕд. Зоя та ацыд Ленинградмӕ ӕмӕ ӕнцонӕй сси Андрей Ждановы номыл литературон университеты студенткӕ. Конкурс стыр конкурс уыди. Авд ӕмӕ ссӕдз адӕймаджы иу бынатмӕ уыди. Фӕлварӕнтӕ куы лӕвӕрдтон, мӕ бон уыди алы авторы уацмыстӕ бирӕ цитатӕтӕ наизусть радзурын. Мӕ сӕм диссаг касти. Уыди дзы ирон фӕсивӕд, тынг рӕсугъд фӕсивӕд, восточный ӕвзӕгты факультеты дӕр бирӕ ирон лӕппутӕ фӕсивӕд. Мамсыраты Дӕбейы фырт Алик дӕр уыцы рӕстӕджы ахуыр кодта. Бадойты Лида, уый та юридический факультеты, уый фӕстӕ сыздӕхтыстӕм Ирыстонмӕ. Зояйӕн институты фӕстӕ кусынмӕ йӕ бон бацӕуын уыд ахуырады министрадмӕ. Фӕлӕ чызг ӕнӕнхъӕлӕджы сфӕнд кодта Дзуарыхъӕуы скъоламӕ ацӕуын. Адӕм дис кодтой, мӕнӕ йе нӕмӕт цардыл йӕхи куыд акъуырдта, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕрыгон ахуыргӕнӕг хъӕууон скъолайы цалдӕр азы бакусыны фӕстӕ нысан кодта аспирантурӕмӕ бацӕуын. Уый уыд 1956 азы. Йӕ фыццаг хай рауад, дыккаг дыккаг хай. Ахӕм хорз чызг нал ауагътой Дзуарыхъӕуӕй, нӕ? Ӕмӕ мӕ цард кӕрӕй-кӕронмӕ рауади баст Дзуарыхъӕуимӕ. Ӕрбацыдтӕн ӕмӕ дзы куыста хӕстон лӕг Золойты цӕрӕг, зӕгъгӕ. Йӕ хӕстон дзаума дӕр нӕ раласта уал азы. Хӕстон адӕймаг куыд бӕрнон у, йӕ рахъуыды кӕ, йӕ куыст дӕр куыд кодтаид, уый. Уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Тебион Дзуарыхъӕуӕн йӕхи уайтагъд бауарзын кодта. Скъоладзаутӕ ӕмӕ йыл иннӕ ахуыргӕнджытӕ ӕнувыд уыдысты. Йӕ алы урокмӕ дӕр-иу фӕллойуарзаг ӕмӕ зӕрдӕргъӕвд Зоя ӕрӕмбырд кодта бирӕ ӕрмӕг. Фысджыты уацмыстимӕ-иу скъоладзаутӕн ӕрбахаста нывгӕнджыты куыстытӕ, базонгӕ сӕ-иу кодта композитортимӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Лариса моя. Вы вся такая же. Моя девочка. Махур Иу къласы Светӕйы махуыр кодтой. Бузныг, Лариса. Урок-иу куы райдыдта нын, уӕд мӕнӕ цыма цыдӕр стыр науы бадтыстӕм ӕмӕ кӕцыдӕр ӕнустӕм-иу литературӕйы геройтимӕ ленк кодтам афтӕ. Дзӕнгӕрӕг-иу куы ныццагъта, уӕддӕр ын-иу нӕ нӕ фӕндыди сыстын ӕмӕ ӕддӕмӕ азгъорын. Уыйбӕрц цымыдисаг дзӕбӕх уыдысты. Мӕ йӕ фыццаг ӕрбакъахдзӕфӕй дӕр скъолайы царды уӕлдӕф бынтон ӕндӕрхуызон уыд. Фӕбӕрӕг ӕнӕмӕнгӕй дӕр скъолайы цардыл. Фыццаджыдӕр фӕскомцӕдисонты организацийыл тынг бирӕ, тынг бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Фӕндзӕм къласмӕ куы схызтӕн, уӕд не скъоламӕ ӕрбацыдис зӕды къалиуы хуызӕн ахуыргӕнӕг, бӕрзонд, хӕрзконд, зондджын. Уый уыди Тебиаты Хӕмӕтаты Зоя Николаевна. Тынг курдиатджын адӕймаг, уымӕн ӕмӕ уый искӕй зӕрдӕхудты ма бацӕуон, афтӕмӕй йын йӕ хабӕрттӕ ацаразон, фыдуаг чи кодта, уымӕн дӕр мӕнӕ мады хуызӕн, афтӕ ма кӕн, афтӕ. Хёсы Зоя Николаевна мӕ зӕрдӕмӕ уыйбӕрц ӕввахс райстон, уыйбӕрц хион мын сси ӕмӕ загътон, хъуамӕ мӕ царды мидӕг бафӕзмынон Зоя Николаевнӕйы, тынг бацархайдзынӕн, цӕмӕй мӕнӕй дӕр рауайа ахӕм ахуыргӕнӕг. Ахӕм бон нӕ вӕййы, ӕмӕ къласмӕ фӕцӕйцӕугӕйӕ Зоя Николаевнӕйы ма рымысон. Зӕрдиаг салӕмттӕ мӕ райгуырӕн Ирыстонӕн, ме мзӕххонтӕн. Уӕлдай саламтӕ мӕ уарзон ахуыргӕнӕгӕн, фӕлмӕн адӕймаг Тебиаты Зояйӕн. Скъолайы бонты мӕм афтӕ каст, цыма нӕ йӕхи сывӕллӕттӕй къаддӕр нӕ уарзы, афтӕ ныл узӕлыд. Куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ йын ӕмбал нӕ уыд. Раст фӕндагыл нӕ вӕрдта кӕддӕриддӕр, размӕ нӕ тырнын кодта. Кӕстӕрӕн хистӕры зонд цырагъау у, ӕмӕ махӕн Зоя уыди ахӕм цырагъ. Мах ер ӕхсӕзӕм къласмӕ куы цыдыстӕм, Зоя Николаевна Феодор цыди Дзуарыхъӕуы скъоламӕ, ӕмӕ нӕ уымӕ радтой куыд фыдуаг кълас. Ахуырмӕ дӕр сӕ рӕвдзытӕй нӕ уыдыстӕм. Уый махӕн уайдзӕф дӕр никуы бакодта, ӕфхӕргӕ дӕр нӕ никуы бакодта, афтӕмӕй нӕ афтӕ скодта ӕмӕ нӕхъӕн къласы дӕр размӕ ракодта. Лӕвӕрдта нын уырыссаг литературӕ ӕмӕ ӕвзаг. Ӕмӕ-иу урок куы цыди, уӕд-иу бындз куы атахтаид къласы, уӕддӕр ӕй хъуыстаид, ахӕм лӕмбынӕг-иу ӕм хъуыстам. Фӕсурочты дӕр сывӕллӕттимӕ куыста. Ӕмӕ хӕдзармӕ дӕр ма йӕм цыдысты иу уже экзаменты разӕй исчи исты нӕ бамбӕрста, уӕдмӕ уый йӕхи никуы никӕцы сывӕллоныл атигъ кодта. Йӕ сӕйраг куыстимӕ Зоя ӕмбырд кӕнын райдыдта Дзуарыхъӕуы скъолайы, стӕй бынӕттон колхозы равзӕрды истори. Рох дзы нӕ уыд, йӕ хъӕуӕн ма стыр хӕрзты чи бацыд, уыцы адӕймӕгты тыххӕй ӕрмӕг дӕр. Ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ уӕд бирӕ фӕллой бакодтой, зылдысты хъӕуы цӕрджытыл, уӕлдайдӕр хистӕр кары адӕймӕгтыл, бирӕ ӕрмӕг сӕмбырд кӕнын бафтыд сӕ къухы. Экспедиционные заданитӕ хуындысты ӕмӕ сӕ ахӕм бӕлвырдӕй ӕххӕст кодтой, ахӕм разӕнгардӕй ӕмӕ ахӕм ӕрмӕг нӕм ӕрӕмбырд. Дыууӕсӕдӕйы онг нӕ хъӕуӕй фӕсивӕд уыдысты хӕсты быдырты. Стӕй нӕ не скъолаты сразӕнгард кодтон бастдзинад Хёсы фӕлтӕримӕ. Хӕстонтимӕ дӕр мӕнӕн нын нӕ хъӕу чи хъахъхъӕдта, бахъахъхъӕдта фашисты ӕрдонгтӕй, Хёдоны нӕмттӕ, зӕгъын, ссарӕм ӕмӕ семӕ бастдзинад саразӕм. Хёйбӕрц писмотӕ нӕм ӕрцыди Альбинӕ, ӕмӕ хём ахӕм диссаджы ныхӕстӕ фӕсивӕдӕн кӕнынц ёсы хӕстонтӕ. Йӕ куы кӕсай, уӕд дӕ зӕрдӕ суынгӕг уыдзӕн хёйбӕрц. Дзуарыхъӕуы райгуырдтӕн, Дзуарыхъӕуы схъомыл дӕн. Зоя Николаевна мӕнӕн уыдис ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Музей тыххӕй нӕ зӕгъгӕ нӕй. Тынг стыр куыст дзы ӕрцыдис. Хъӕуы цӕрджытӕй чи ацыдис хӕсты быдыртӕм, уыдоны фӕндаг иууылдӕр скодта Зоя Николаевна, сбӕлвырд сӕ кодта, цы сахарты хӕцыдысты, кӕм хӕцыдысты. Чи дзы быдыры баззадис, нал ссыдысты сӕ хӕдзӕрттӕм. Уый тынг стыр куыст у, мӕ абонмӕты дӕр уыцы куыстытӕ кӕнынц. Дзуарыхъӕуы уынгтӕй иу хӕссы мӕ фыды фыды ном. Мӕ кӕйдӕр загъдау, ну, ӕз дӕр хӕст циу, уый мын. фыдыфыд дзырдта, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы куыстытӕ тынг стыр куыстытӕ сты ӕмӕ рох кӕнӕн сӕ нӕй. Мидисджын ӕмӕ фӕзминаг рауад скъолайы фыццаг директор Хӕмӕтаты Хъазджерийы цард ӕмӕ ӕхсӕнадон куыст дӕр. Уыд курдиатджын ахуыргӕнӕг, дӕсны разамонӕг. Йӕ рӕстӕджы скъола ахста фыццаг бынат, зӕгъгӕ, афтӕ зӕгъӕн и. Колхоз дӕр уый сарӕзта, Красный Горецы ном дӕр ын уый радта. Сарӕзтой ликбезтӕ ӕмӕ уыйбӕрц тырнындзинад уыди адӕммӕ размӕ цӕуынмӕ, царды хорздзинӕдтӕ уынын ӕмӕ райсынмӕ. Ӕмӕ даже ацӕргӕ сылгоймӕгтӕ дӕр ликбезмӕ цыдысты. Скъолайы директорӕй куыста ӕмӕ йӕ ӕнӕниздзинад фӕцудыдта, фӕрынчыни рӕуджыты низӕй. Бинонтӕ дӕр не скодта, иууылдӕр йӕ цард снывонд кодта хъӕубӕсты цард фӕхуыздӕр кӕныныл. Ӕмӕ куы базыдта, йӕ кӕрон, царды кӕрон ӕрцӕуы, уӕд акасти ӕмӕ коллективӕй йӕ бӕсты кӕй бон бауыдзӕн ахӕссын дарддӕр куыст, Хёй тыххӕй снысан кодта Абхазы равзӕрста. Мӕ нудӕсаздзыдӕй Абхаз сси скъолайы директор. Тынг зӕрдӕрухс ӕмӕ арфӕйагӕй баззад Зоя йӕ хистӕр зондамонӕг, Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон ахуырады отличник Тотраты Абхазӕй. Хъӕуы скъолайы директоры бынаты фӕстӕ уый бирӕ бӕрнон рӕтты бакуыста, уыдис суанг республикӕйы ахуырады министр дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ цӕст дардта йӕ уарзон Дзуарыхъӕуы скъоламӕ ӕмӕ-иу дзы тынг райгондӕй баззад. Хӕмӕтаты Тебиаты Зояйӕн йӕ цымыдисаг ӕмӕ мидисджын куыст бафиппайдтой нӕ республикӕйы ахуырады министрады. Ӕрхатыдысты Зоямӕ, цӕмӕй ӕрлӕууа Дзуарыхъӕуы скъолайы сӕргъы. Тебион сӕрӕй къахмӕ аныгъуылд йӕ бӕрнон куысты. Уыцы азты Дзуарыхъӕуы скъола уыд нӕ республикӕйы фӕзминӕгтӕй иу. Бирӕ диссаджы мероприятитӕ, литературный, музыкальный композицитӕ мӕхӕдӕг фыстон Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ, Ленины столетие, алы къласӕн дӕр хицӕн формӕ, пилоткӕтӕ, иутӕн урсытӕ, иннӕтӕн сырхытӕ, иннӕтӕн цъӕхтӕ. Уыди нӕм военно-патриотический хъомыладон куыст тынг бӕрзонд ӕвӕрд. Музей дӕр Хёсы Хёдоны фӕдыл, Гӕздӕнты ӕфсымӕрты фӕдыл арӕзт ӕрцыди. Актовый зал нӕм нӕ уыди, фӕлӕ дзы уыди стыр коридор, ӕмӕ йӕ актовый залы хуызӕн нӕ бандӕттӕ-иу кълӕстӕй рахастам рагацау ӕмӕ йом кӕннод та кӕрты кӕрты природӕйы, стыр кӕрт, рӕсугъд кӕрт скъолайы. Адӕм-иу хӕстӕг цӕрджытӕ ӕрбамбырд сты мӕ-иу цымыдисӕй кастысты афтӕ. 1978 азы Дзуарыхъӕу скъола бӕрӕг кодта йӕ ӕнусы ӕрдӕгы юбилей. Ӕмӕ Хёсы юбилей куыд ӕмбӕлы, цӕмӕй афтӕ цӕттӕгонд ӕрцыдаид, уый тыххӕй Зоя Николаевна тынг бирӕ хъару бахардз кодта. Ӕрцыди конд сентябры астӕу. Тынг стыр вазыгджын уазджытӕ уыди. Дзуарыхъӕу скъола чи фӕци, уыдон. Уымӕй дарддӕр хуынд уыдысты, уӕд обкомтӕ хуындысты. Обкомӕй тынг-тынг стыр диссаджы юбилей конд ӕрцыдис. Скъолайы юбилей куы кодтам, уӕд ӕссӕдз чызджы ӕд фӕндыртӕй куы рабадтысты, уӕд второй секретарь Алагирский районы Ким уыди. Махойы тиу, Ӕхсары фсымӕр Ӕгъуызарты. Ӕмӕ ӕмӕ-иу загъта, Зоя, адоны куыд ӕрӕмбырд кодтай ӕмӕ сӕ чи сахуыр кодта? Ӕмӕ, зӕгъын, ахуыргӕнӕг ссардтон ӕмӕ сӕ ахуыргӕнӕг ахуыр кӕны. Уыцы бон Ӕрцыдис ма иу цымыдисаг хъуыддаг конд. Ӕрцыди фыст фыстӕг. Йӕхӕдӕг ӕй ныффыста Зоя Николаевнӕ. Фӕстӕдӕры фӕлтӕртӕм ӕнусы ӕрдӕгы фӕстӕ чи райсдзӕн, уыдон. Уый уыдзӕнис мӕнӕ йыр 228 азы, уыдзӕн 100 азы Дзуарыхъӕуы скъолайыл. Ӕмӕ дзы ӕрцыди тынг хорздзинӕдтӕ фыст. Куыд уыди нӕ царды уаг ӕмӕ цы ныстуан кӕнӕм уыцы ног фӕлтӕртӕн, уыдон. Иуӕй ис скъолайы къулы капсулӕйы мидӕг ӕвӕрд. 2005 азы Дзуарыхъӕуы сӕдӕазы бонмӕ рацыд чиныг. Ныффыста йӕ Хӕмӕтаты Тебиаты Зоя. Чиныджы ӕрмӕг агургӕ ӕмӕ ӕнӕссаргӕ хӕзна. Автор тынг бӕстонӕй дзуры хъӕуы истори, стӕй йӕ хъӕздыг чи кодта, уыцы адӕймӕгты тыххӕй. Бауарзтон тынг мӕ ӕрыгон бонтӕй хермӕ Дзуарыхъӕуы алы хӕдзар дӕр мын у, куыд мӕнӕ мӕ хӕстӕг. Ахӕм цӕстӕй фӕкастыстӕм хӕдзары хистӕртӕ дӕр, ӕгъдаууарзаг, ӕгъдаудӕттӕг бинонтӕ. Ацы чиныг сты иууылдӕр йӕ куыстытӕ фыст. Хё иууылдӕр йӕ фыдӕбон, йӕ организаторский куыстытӕ херхӕм сты. Мӕнӕн мемӕ вӕййы ӕдзухдӕр ацы чиныг. Мӕ та Дзуарыхъӕуы куы рымысын, уӕд та йӕм ӕркӕсын. Канд мӕ цардӕмбал нӕ, фӕлӕ ма мын уыди диссаджы ӕфсин. Берозты Исахъы чызг Катя, ӕмӕ уый дӕр афтӕ ӕмбӕрста, мӕ куыст цы у, уый. Хъазаг уыди ахӕм хъӕлдзӕг сылгоймаг, цардуарзаг сылгоймаг. Мӕ-иу афтӕ загъта, Зоя, ды скъолайы директор, ӕз та хӕдзары директор, дӕ зӕрдӕ ма хсайӕд хӕдзармӕ, зӕгъгӕ мын-иу афтӕ бакодта. Хӕмӕтаты уарзон ӕмӕ ӕнгом бинонты тыххӕй ис бирӕ очерктӕ ӕмӕ телеравдыстытӕ. Цымыдисаг у хӕдзары хистӕрты цардвӕндаг. Бирӕ змӕст ӕмӕ уӕззау рӕстӕджытӕ ӕрӕййӕфтой Хӕмӕтаты Батӕзи ӕмӕ Катяйы. Революцийы агъоммӕ зын дуджы ирон фӕсивӕд хӕхбӕсты уыдысты уӕззау уавӕрты, нӕ сын куысты бынӕттӕ уыд, нӕ ахуыры фадат. Уыцы зындзинӕдтӕ ӕвзӕрстой Хӕмӕтаты Бимболат ӕмӕ Адуйы фондз фырты ӕмӕ дыууӕ чызджы дӕр. Уӕд иуахӕмы ӕфсымӕрты хистӕр Батӕзи фыртыхстӕй йӕ фыййауы рады йӕ фосы дзуг фӕуагъта, иу къӕйдурыл сарт ӕмӕ дзӕбукӕй ныффыста: Ам ныгӕд ис Хӕмӕтаты Бимболаты фырт Батӕзи ӕмӕ ацыд Фӕскавказмӕ. Уырдыгӕй афтыд Амырыкмӕ. Фӕрахау-бахау кодта Канадӕйы, уый фӕстӕ ӕрбынӕттон ис Вашингтоны ӕмӕ дзы амалхъом куыстытӕ кодта. Революцийы фӕстӕ Батази дӕр иннӕ ирон лӕппутимӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕнынӕн ӕхца ӕрвыста Уӕрӕсемӕ, цӕмӕй хъӕуты аразой скъолатӕ ӕмӕ рынчындӕттӕ. Революцийы змӕстыты Батазийы бинонтыл стыр бӕллӕхтӕ ӕрцыд. Лӕг уыцы хабӕрттӕ куы фехъуыста, уӕд дард бӕстӕйы йӕ бирӕ фӕллой ныууагъта ӕмӕ ӕрбаздӕхт Ирыстонмӕ. Уыдис ӕм фӕстӕмӕ ацӕуӕны билет, фӕлӕ йӕ къах нал ахаста йӕ фыдыуӕзӕгӕй ӕмӕ баззад Дзуарыхъӕуы. Цыбыр рӕстӕгмӕ йӕхицӕн бинойнаг ӕрхаста Берозты Катяйы. Фӕцарди мемӕ дӕсӕмӕ дыууиссӕдз азы. Уӕд та кинадӕ. Ӕмӕ нӕм рацыди цыппар сывӕллоны ӕмӕ ӕртӕ сӕ арвыста, мӕнӕ ма чи, уый мӕ уд фӕхъхъау. Той у мӕ дарӕг, мӕ уромӕг. Афтӕ. Ӕндӕр фӕсмон нӕ кӕнын, нӕ. Амондджын дӕн ӕз, тынг амондджын. Ме фсин куы рынчын ӕмӕ йӕ бон йӕ къӕхтыл цӕуын куы нал уыд, уыцы аз фӕстаг звонок куы уыди, уӕд никӕмӕн ницы загътон. Ӕмӕ мӕхимидӕг скарстон, мӕнӕн дӕр последний звонок у, мӕ мын афтӕ круг нӕ ацӕуынц скъолайы кӕрты. Ӕз дӕр батахтӕн ӕмӕ ӕппӕты разӕй йӕ звонокы фӕстӕ алӕууыдтӕн, мӕ кълас мӕ фӕстӕ, ӕмӕ круг кодтам, мӕхинымӕр скарстон, мӕнӕн дӕр у фӕстаг звонок, зӕгъгӕ. Коллектив тынг фӕхъыг кодтой, даже скъоладзаутӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ мадӕлтӕ дӕр ӕгӕр раджы нӕ ныууагътай, зӕгъгӕ. Фӕлӕ раджы дӕр нӕ уыди, уӕд мыл цыди дзӕвгар иу дӕсмӕ ӕртиссӕдз азмӕ хӕстӕг мыл цыди. Уый уыд 1905 фӕндзӕм азы. Дзуарыхъӕуы фӕсивӕд сӕхи цӕттӕ кодтой Чъерджиаты Улайы чындзӕхсӕвмӕ. Зояйы дӕр йӕ хӕстӕг Зобелаты Иналдыхъо йемӕ акодта уырдӕм. Цом ӕмӕ, дам дын, ӕцӕг ирон чындзӕхсӕв фенын кӕнон. Чындзӕхсӕвы хъӕуы аивдӕр усгуртӕй иу, ӕрыгон дохтыр Хӕмӕтаты Алик Зояйы куы федта, уӕд иннӕ чызджыты уынгӕ дӕр нал кодта. Любовь с первого взгляда. Ахӕм цыдӕр рауади. Иунӕгуындӕй фӕкодтон ӕмӕ йӕ нал суагътон. Ӕз шестой курс ахуыр кодтон, уӕд Мединституты. Ме куы федтон, мӕ горӕты чызджытӕ иууылдӕр ӕрцыдысты, мах дам ӕй фенӕм, кӕуыл барвӕссыди, уый. Адӕм ахӕм цин кодтой, ахӕм цин. Просто цыма сӕхӕдӕг чындзытӕ рхастой, ахӕм общий. Тынг диссаджы хорз уыди. Ӕмӕ Хуыцау, Хуыцауӕн табу, Настӕу никуы, никуы афтӕ мӕнӕ тызмӕг ныхас дӕр никуы уыди. А уже шестьдесят с чем-то лет. Мӕ царды рухсдӕр бон мӕныл ды амбӕлдтӕй, Мӕ уарзты зад хуымы дидинау райхӕлдтӕй. Арвы тыгъдадӕй мӕм дӕ сурӕт разынди. Амонд мӕм уыцы бон мидбылты бахудти. Гъеуӕдӕй абонмӕ мах цӕуӕм иу фӕдыл. Фӕдзӕхсӕм нӕ удтӕ хъысмӕты рухс фӕдыл. Амонды арфӕйӕ стӕм ныр бинонтӕ. Кӕрӕдзийы фарсмӕ ӕрвитӕм рухс бонтӕ. Хӕмӕтаты бинонтӕ, ахӕм бинонтӕ Альбинӕ бирӕ нӕй. Мӕхӕдӕг дӕр Дзуарыхъӕуы райгуырдтӕн, схъомыл дӕн. Ӕмӕ куы ныууайын, уӕддӕр афтӕ фаллаг уынгты ныццӕуын, мӕ хӕрдмӕ скӕсын, кӕм Зоя ӕмӕ Алик цӕрынц. Мӕ вӕййы тынг ӕхсызгон адӕймагӕн. Ӕвӕццӕгӕн, кӕд исчи куывта, уӕд куывтой Хуыцаумӕ уыцы дыууӕ адӕймагӕн. Ӕмкъайым зӕронд бауд, ӕмӕ уыдон куыд ӕмӕ ойӕ фӕцардысты, бирӕ сты ма нын афтӕ цӕрӕнт. Куыд фӕзӕгъынц, мах фӕсивӕдӕн уыдон сты цӕджындз. цӕджындз, царды цӕджындз. Алик ӕмӕ Зоя цӕрӕнбонты куыд бинонтӕ, афтӕ фӕзминаг уыдысты. Уарзон хистӕртӕ сты канд нӕ сыхы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн хъӕуы. Гыццылӕй-иу сыхы сывӕллӕттимӕ мӕнӕ мыдыкъусыл мыдыбындзтӕ куыд ӕрбамбырд вӕййынц, афтӕ-иу Хӕмӕтаты дуармӕ кӕнӕ сӕ кӕрты рӕмбырд стӕм ӕмӕ уым хъазыдыстӕм. Ӕмӕ нӕ куыннӕ фӕлмӕцыдысты уыйбӕрц сывӕллӕттӕй. Алик ӕмӕ Зоя абон сты нӕ хуыздӕр уарзон сыхы зынаргъ хистӕртӕ. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы ӕнӕниздзинад, уӕнгрогӕй, уӕ рӕсугъд бинонтимӕ, уӕ уарзон адӕмимӕ бирӕ ӕзты ӕнӕнизӕй цӕрут. Уӕ хорздзинӕдтӕ, уӕ фарн ӕмӕ кад мах нӕ зӕрдӕ йыл куыд дарӕм, ахӕм тых нӕм уӕд. Мӕ цардӕмбал аспирантурӕйы ахуыр кодта. Уый фӕстӕ мединституты кусгӕйӕ баззад ӕмӕ мӕнӕн ацӕугӕ нал уыди горӕтмӕ ӕмӕ уӕд куыстон ӕхсӕрдӕсӕм скъолайы. Тынг бузныг дӕн Хёсы коллективӕй, тынг рӕсугъд ӕмӕ удуӕлдай куыст фӕкодтам Хёсы скъолайы. Фӕкуыстон завучӕй, раздӕр директоры хӕдивӕг хъомыладон куысты, стӕй завучӕй бирӕ диссаджы хорз коллектив. Абон дӕр ма кӕрӕдзийы нӕ рох кӕнӕм. Хъӕууон дохтыр. Нӕ йын бон ӕмӕ ӕхсӕв, ӕнцой ӕмӕ бӕрӕгбон. Гиппократы ардбахӕрд уӕлдайджынӕй сӕххӕст кодта Хӕмӕттаты Алик. Курдиатджын, уӕздан, ӕнӕзивӕг, уӕззау зонды хицау, рынчынтыл аудӕг. Ахӕмӕй хъуыды кӕнынц адӕм Дзуарыхъӕуы рынчындоны сӕйраг дохтыры. Скъолайы больницӕйы хсӕн забореттӕмӕ ницы уыди, ӕмӕ-иу мӕ мӕнӕ цыдӕр риссы, зӕгъгӕ, ӕмӕ-иу сгӕпп кодтам заборы сӕрты, ӕмӕ-иу Аликмӕ бамидӕг дӕн. Уӕд та-иу мӕм радзырдта: Цӕй, цытӕ дӕ риссы мӕнӕ гыццыл, рауай-ма рӕвдз мидӕмӕ. Уайтагъд-иу мын мӕ диагноз дӕр базыдта, ныхасӕй дӕр дзӕбӕх кодта, ныхасӕй, ӕрмӕст хосӕй нӕ, фӕлӕ. Стыр больницӕ уыди, мӕ дзы алцыдӕр уыди. Стӕй дзы анализтӕ кӕнӕн дӕр уыди. Ахӕм зӕрдиаг куыстӕй фӕкуыста, рӕстӕг ын нӕ уыди. Мӕнӕ райсомӕй кӕцы сахатыл бацӕуӕн, изӕрӕй суткӕйы алы рӕстӕг дӕр уыди Аликы куысты бон. Йӕ уидыг-иу изӕры куы рбацыди изӕры талынджы ахӕрон исты, зӕгъгӕ, уӕд та-иу Алик, зӕгъгӕ, куы райхъуыст, уӕд та-иу уидыг ӕрвӕрдта ӕмӕ згъоргӕ. Ӕмӕ йӕ шофер дӕр нӕ хъуыд. Шофер афтӕ числиться кодта, йӕхӕдӕг за рулем. Ахӕм диссаджы дохтыр уыди, ӕмӕ-иу сыхы хъӕуты рынчынтӕ куы фӕтыхстысты, уӕд-иу горӕтмӕ нӕ куымдтой, фӕлӕ-иу сӕхи ласын кодтой рынчындонмӕ Аликмӕ. Рынчын адӕймагимӕ ныхасгӕнгӕйӕ йӕ фӕлмӕн ныхасӕй фӕхудын кодта-иу адӕймагы рынчыны ӕмӕ-иу йӕ низ айрох. Стӕй цыфӕнды афон дӕр бадзурай ӕххуысмӕ рынчыны тыххӕй, ӕнӕзивӕгӕй-иу йӕ уӕлхъус ӕрбалӕууыди. Мӕн ӕртӕккӕйы дохтыртӕн йе МРТ-тӕ, мӕ УЗИ-тӕ, рентгентӕ, уыдонӕй кусынц уыдонимӕ, уӕддӕр дын точный диагноз ничи сӕвӕрдзӕни. Аликкӕн ӕрмӕстдӕр зӕхх йӕуимӕ риссы ӕмӕ дын сӕвӕрдтаид диагноз ӕмӕ дӕ сдзӕбӕх кодтаид. Уымӕн мӕнӕ куыд дохтыр дыккаг ӕмбал нӕй абон дӕр. Ӕз дӕр-иу гыццылӕй уыдтӕн ӕмбӕлиццӕйы дӕр ӕмӕ дзы тынг ас зӕронд устытӕй дӕр-иу хуыссыдис. Маликк обход алы райсом дӕр кодта. Маликк ӕрбацӕудзӕн, зӕгъгӕ, уӕд-иу зӕронд устытӕ сӕхимӕ зилын райдыдтой, Аликк нӕ аивӕй фена, зӕгъгӕ. Дуарӕй-иу куы рбакастис, уӕд-иу алы рынчынӕн дӕр ныхас ссардтаид йӕ зӕрдӕ цы йын цӕмӕй барухс кодтаид, ахӕм ахӕм дохтыр уыди Алик. Абон дӕр ма йӕм цӕуынц йӕ хӕдзармӕ дӕр. Афонӕй нӕ афонӕй Аликкӕн дӕр никуы никӕцы рынчынӕн загъта нӕ ӕмӕ йыл йӕхи атигъ кодта. Абоны бонмӕты Хӕмӕтаты бинонтӕ хъӕуы разӕй цӕуынц, уымӕн ӕмӕ ахӕм хистӕртӕ кӕмӕн ис, Зоя Маличы хуызӕн хистӕртӕ, уымӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Хӕмӕтаты Алик ӕмӕ Зояйы цот Ӕхсар ӕмӕ Светланӕ, сӕ чындз Эмилия, уыдонӕн сӕ кӕстӕртӕ, цоты цот астӕй, цоты цоты цот фынддӕсӕй сты сӕхи хуызӕн хивӕллойӕ цӕрӕг ӕмӕ уазӕгуарзон, ӕфсармджын ӕмӕ ӕгъдауджын, адӕмы ӕхсӕн фӕзминаг. Царды цалх та размӕ ахӕм кӕстӕртӕ тулынц. Ӕз мӕхи амонджын хонын, амонджын мӕ кӕстӕртӕй. Мӕнӕ хиуӕттӕ сты мӕ цы раппӕлон, зӕгъгӕ, уый фӕдыл мӕ ныхас нӕу. Фӕлӕ ахуырмӕ дӕр рӕвдз уыдысты, ӕгъдаумӕ дӕр арӕхстысты ӕмӕ зӕрдӕ сӕ рухс кодта. Куы рбамбыр вӕййынц сӕрд, уӕд нӕм вӕййы тынг хъӕлдзӕг. Стыр циндзинад хӕссынц кӕстӕртӕ хистӕр фӕлтӕртӕн. Рӕсугъдӕй, дзӕбӕхӕй бахъомыл уӕнт, зӕрдӕ сыл афтӕ цин кӕны, фӕнды, цӕмӕй уой ӕппӕты разӕй ӕгъдауджын. Уымӕй зынаргъдӕр адӕймагӕн ницы и, уый тыххӕй ма дӕ удыхъӕд куы бӕзза, адӕм дӕр дӕ уӕд уарздзысты, адӕм дӕр дӕ уӕд нымайдзысты. Фӕлӕ ӕрмӕстдӕр дӕхицӕн куы уай ӕмӕ профессор куы суай, уӕддӕр дӕ адӕм куы нӕ райсой сӕ зӕрдӕмӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уый цард нӕу. Ӕмӕ мӕ фӕнды адӕмы уарзон куыд уой, ахуырады бӕрзӕндтӕм куыд схизой, куыд тырной ӕххуыс кӕнын сӕ алыварс чи цӕры, уыцы адӕмӕн. Адӕймаджы бӕрзонд чи кӕны, ахӕм удыхъӕдӕй хайджын куыд уой, уый мӕ фӕнды. Зӕгъӕд.